Welcome to Hornbill TV. Moi Lishin Jaste ase, itya round up news janai dibo. Health Ministry pra aji school teachers khan sob ke by September 5th tu vaccinate kuri lobi koina janai dishe. Center pra utu moina de Union Territories aru state khan karne 2 crore COVID-19 doses coronavirus bimar laga khilaf de larai kuribole available kuri dibo koi kena minister pra tweet kurina janaishe. Teachers Day laga celebration nakuria age de school khan laga teachers sob ke vaccinate kuribole request kurishe. Jua sal sorkar pra school khan sob bon kuri dishe March moina pra COVID-19 pandemic nimde. Utu piche de classroom khan tu phone de ahi kena online class khan shuru kurishe. Itya tu COVID-19 situation jai thakile kunba state khan laga school tu student khan karne khuli dishe, COVID-19 niyom khan strict pra mani kena. Union Home Ministry pra Wednesday te koishe Afghan nationals khan India te travel kuribole ase koile e-visa para hi ahibo lage itya laga Afghanistan situation nimte. Kunba Afghan nationals khan laga passport misplace hua laga concern rakhi kena Afghan nationals sob kun khan itya India te nai, tai khan laga visas issues to invalidated de rakhi kena ase, immediate effect te koi kena Ministry of Home Affairs laga statement te koishe. Ministry pra e-emergency ex miscellaneous visa introduce kuri dishe, aro itya tu Afghan nationals khan India te e-visa pra travel kuribo. E-visa tu www.indianvisa de apply kuribole paribo. MHA para olop din age te security concern kuri kena nutun category introduce kuri di ase, aro initially utu laga category bitor te 6 moina laga visa grant kuri dishe. Union Minister Narayan Rane pra Chief Minister Uddhav Thackeray laga khilaf controversial remark kuria te arrest hua tu justified ase, hoilebi tai ke custodial interrogation thaka tu necessary thaka nai koi kena Maharashtra court pra tai ke bail grant dia homoi koishe. Union Minister Narayan Rane pra Chief Minister Uddhav Thackeray la khilaf controversial remark kura de arrest hua do justified ase, hoilebi tai ke custodial interrogation thakia do necessary thake nai koi kena Maharashtra court pra tai ke bail grant dia homoi koise. Itu order do court pra 24th August la rati de pass kurise aru itu laga detail copy do 25th August de available kuri dise. Rane ke arrest kuria laga kunba section khan do non bailable thakia court pra note kurise, hoilebi takan ke life nohoilebi death laga punishment to dibole napare. Maharashtra laga Ratnagiri district pra Rane ke Tuesday laga afternoon de arrest kurise, CM Thackeray ke thapar maribo koa nimite. Union Minister ke Mahad de Magistrate Patel laga age de Tuesday rati de anise. Police pra tai ke 7 din karne custody de rakhibole koise. Hoilebi court pra mana kuri kena tai ke judicial custody de 4th September tak thakibo janai dise. Itu piche de tai laga advocate pra bail application karne move kurise. Bharatiya Janata Party laga Maharashtra unit pra Wednesday din te 75,000 chithi likhi kena Chief Minister Uddhav Thackeray ke pathabo. Tai ke independence hoi kena kiman sal hoise utu napahuribo karne. BJP MLA Ashish Shelar pra utu remark to Union Minister aru BJP leader Narayan Rane ke Maharashtra Police pra arrest kura laga opor te press conference thaka te address dia homoi koise. 15 August te CM Thackeray pra independence pai kena kiman sal hoise, utu pahuria nimte state BJP chief Chandrakant Patil laga leadership under te tai khan pra 75,000 chithi CM ke likhibo koi kena koise. Itya khata break ekta lui kena ahibo, sai thakbi Hornbill TV. Hello. Hello. Hello friends. Hey guys, welcome to Smart Code. Welcome back, Hornbill TV de. Nagaland de 24 ghanta bitor de 49 COVID-19 nutun cases, 62 recoveries aru ekta muria case record kurishe. Notun cases duriya te Dimapur pra 24, Kohima te nota, Longleng te duita, Mokokchung te 11, Mon, Wokha aru Zunheboto te ekta ekta case durishe. Oto samoi manu bishi bi bhal hoishe. Aji bi Dimapur pra 37 manu bhal hoishe, Kohima pra 12, Mokokchung aru Mon pra pansta pansta, aru Kiphire pra tinjon bhal hoishe. Indian sorkar para oil palm production uthabo nimte National Mission on Oil Seeds and Oil Palm Program tu 2014 para 2015 te launch kurina Nagaland te bi etu centrally sponsored scheme tu alag alag district subdivision te farmers khan oil palm plantation kura shuru hoishe. 2015 para 2016 te sorkar para farmers khan ke saplings aro financial assistance khan di kena. Agriculture Department laga officials para koishe state sorkar tu private oil palm developers company M/S Shivasai's Oil Palm Limited logo MOU signed kurna thaka nishina utu sal company khan ahi kena oil palm fresh fruit bunches tu kinibole commitment kurna ase koishe farmers khan logo pra. Utu sal 18 August te central sorkar pra oil palm mission tu renewed kuribole approval di kena ase. North East aro Nicobar and Andaman Island ke special focus di kena. Hoilebi ekta officials pra koishe ki utu oil palm plantation tu Nagaland te bishi bhag farmers khan plantation tu bhal pra maintain kurna thaka komti dikhi pai ase. Aro enika hoishe koile utu scheme tu iman successful nahobo nishina ase koishe. Aibi utu scheme opor farmer laga bhabna ki ase, reporter Adona Hiri logote sabo. State sorkar para nohoile bi etu agri department khan para kinika mudut kuri kena etu palm ghas khan tu etu kinika cholai ase etu janibo karne moikhan yate ahina ase. To etu oil palm tu ketia apni etu ghas tu lagai kena ahise aro department khan phala ki ki mudut di kena assistance khan kiman di kena ahina itya tak ahi ase? Oil palm launch kura tu 2015 te ase. Aru amar Chumoukedima area tu second batch ase, 2016 te he shuru kurise. Aru agri department side para time time te poisa ama khan ke motob kurise. Aru itu sal tu duibar dise, 5000, 5000 duibar dise. Aru water pump ekta ekta dise. Itu plantation, itu seeds ulai kena kiba benefits khan pai kena ahise na nai? Etia to bi ama khan to guti tu bikri kuribo para nai. Agri department para koise, department e ahi kena farmers ghor te ahi kena etu oil pump tu kinibo koise. Hoile bi state para aha nai, etu para ama khan ene bikri nokuri kena ase. Aru ghas khan safa kura tu sal te 24,000 enika jai ekta pura te. Department tu kheti kura khan ke motob nokurile amar kheti kura khan cultivator tu hoile bishi loss te jai ase. State government ke bi request kuri ase, agri department ke bi request kuri ase, market bisari kena joldi ama khan laga saman tu lobo lage. Aru etu ama khan ke kowa tu 5 sal piche te guti tu ulai kena bikri kuribo paribo. Department ahi kena oil palm seed tu kini kena tai khan ama khan ke poisa dibo. Aru etu guti tu tai khan government loi jabo. Eneka koise. Hoile bi etu fulfill kuribo para nai. Ama khan kheti wala khan etu rukhi ase. Tai khan commitment ki koise etu rukhi ase. Joldi pera factory ekta bohai dibo lage. Jodi government tu etia factory install kuribo nare, banai dibo nare, to market bisari kena oil palm khan tu loile bhal ase. Palm oil cultivation etu encourage aro promote kuribo nimite aro farmers khan ke etu self sustain kuri kena takan laga life etu sustain kuribo nimite etu scheme, National Mission for Edible Oils aro oil palm etu scheme tu introduce kurise, introduce kuri kena sanction kuri kena ase aro tai koa hisab te plan kuri kena etia tak takan etu harvest kuri kena takan profit pa laga etia tak bi takan pa nai koi kena moikhan ke janai dise. Moi Adonai Hari with camera person Arun Lata for Hornbill TV, Dimapur. Olop din age te Guwahati te 20 seconds video ekta bishi viral jaise. Utu video te cart stall chula ekjon pani puri bana homoi tai laga pisap pani puri te mix kuri kena chula laga dikhi paishe. Moi khan utu viral video laga genuinity to ascertain kuribole naparibo. Hoile bi enika video tu awareness bishi raise kurishe roadside stall food hygiene laga. Moi khan nijo laga jaga te rasta te bika kha lua khan kiman sapha ase, reporter Kirke Sinyo Kiho logote sai sabo. यहाँ लेके बनाते हैं, मसाला पुदीना डाल के बनाते हैं। कल को बनाया है, सुबह में दुकान खोलने का, इसलिए कल को बनाया, सारा दिन आज बेच रहा है। नहीं, अभी माने अभी दुकानदारी करने के टाइम में पहन लेते हैं। To apni pani puri la itu pani khan ki khan kote ane? Etu thik ase na, supply laga pani ase. Apni itu pani puri apni la yate, itya pani puri la itu thakia khan tu apni moikhan ke pani puri ekta banai ne dekhabo paribo? Oh, dekhai dibo. Acha, ekta banai ne dekhai di na. Pani khan to banai, ha? Pani khan to banai the ane to. Hoi, hoi, ek bar dekhai. Yate banao. Keneka banai sabi? Imli laga jhol ase na? Ha, imli malai. Etu temi kobo lage baideu. Filter la ase. Filter la ase. Hoi. Aru pani rakhe ami khan hat dhula bole. Acha, to etu pani bi rakhe. Sanitizer ina khan ase na? Sanitizer. Sanitizer cholai to. To moikhan yate ahi ne cart stall la hygiene khan check kuri sa nishina kha lua bana khan tu bishi bhag to glove nachola dikhi paishe. Itya tak moikhan ina kotha kuri na ahia to khali ekjon he glove to cholaishe, alak khan to sob bi mask chola to dikhi paishe. To moikhan tahan kile glove nacholai ina hudia homoi kunba to tahan glove rakhi na ase, hoile bi hand sanitizer thakia karne tahan ina glove khan nacholai ina dikhi paishe. Aru itu pani puri bana la pani khan to tahan to sob bi itu filtered water chola ase ina koi ne bi tahan moikhan ke koishe. Itu ekla nohoile moikhan itu glove la importance koa homoi tahan bi koishe, ahia din khan te to kha lua bana khan public khan karne, manu khan karne glove cholabo koine ina janai dishe. Moi Kekresin Yokeho with camera person Joy for Hornbill TV. Meghalaya Mawhati laga former MLA Julius Kitbok Dorphang pra 14 sal maiki bacha ke 2017 te rape kura nimte 25 sal karne jail te pathaishe. Tai laga sentence to Ri Bhoi kude Dorphang ke State Legislative Assembly karne elect kurishe. Tate laga Protection of Children from Sexual Offences, POCSO Act cases sabole specific judge F.S. Sangma pra dishe. Shillong Times laga report hisab te 13th August te itu case laga judgment tu pronounce kurishe aru August 24 te charge tu puri dishe. Eneka hoi kena jail term logo rupees 15 lakh fine bi charge kurishe. Commission for Protection of Child Right pra noita FIR khan file kurishe. Illegal sex trafficking laga khilaf te itu case laga involved te 12 manu ke arrest kurishe. Tai khan laga majo te Dorphang bi thakishe koi kena janai dishe. Eneka hoi kena 4th January 2017 te District Court pra non-bailable warrant file kurishe Dorphang laga khilaf. Utu piche te tai lukai kena thakishe. Punjab Congress te confusion bishi thaka homoi All India Congress Committee laga state in charge Harish Rawat pra 2022 Punjab Assembly election te Chief Minister Captain Amarinder Singh laga leadership under te party bi contest kuribo koi kena koishe. Punjab Minister aro MLA khan laga delegation khan logo meeting thakia piche te All India Congress Committee laga state in charge Harish Rawat pra 2022 Punjab Assembly election te Chief Minister Captain Amarinder Singh laga leadership under te party bi contest kuribo koi kena koishe. Olop din age te tai pra organization bodli hobole nishina ase aro Congress pra etu laga matter sabo aro solution bisaribo koishe. Chief Minister Amarinder Singh laga khilaf revolt kuria piche te charta cabinet minister aji Wednesday din te All India Congress Committee laga General Secretary Harish Rawat ke Dehradun te log pabole set hoishe. Etu charta minister to Tript Rajinder Singh Bajwa, Sukhbinder Singh Sarkaria, Sukhjinder Singh Randhawa aro Charanjit Singh Channi khan ase. Tai khan Dehradun karne rasta te ase aro Harish Rawat logo log kuria piche te national capital te jabo nishina ase koi kena sources pra janai dishe. Afghanistan laga Taliban pra former Guantanamo laga detainee Mullah Abdul Zakir ke acting minister karne appoint kurishe koi kena jua kali Tuesday din te Islamist movement laga sources pra janai dishe. 2007 George W Bush laga presidency laga homoi te US pra run kuria Cuba based camp pra Zakir ke release kurishe. Taliban laga General Military Commander nakuria agete Helmand te military operation direct kuri thakishe. 2001 te Afghanistan invasion kura piche te tai ke US troop khan pra arrest kurishe, enika hoi kena tai pra prison te number 8 te carried kurishe. China khan tu Wednesday din te world laga third busiest cargo port tu open kuribole koishe. Wednesday din te China khan tu world laga third busiest port tu reopen kuribole koi ase. Utu shutdown hua tu coronavirus control kuribo nimte thakishe, aru utu nimte hi sob jaga te backlog create kurishe aru bishi poor exports bi hoi jaishe. Utu Eastern Ningbo Zhoushan Port te shutdown kuri dia tu hoile Meishan terminal te hi ekta employee tu utu virus tu positive test kura piche te ase. Ekta Chinese media outlet pra hi utu hapta te report kurishe ki utu terminal te hi Ningbo Zhoushan laga container vessel te fifth nishna handle kure. Utu shutdown hua nimte alag Chinese ports khan ke ships bishi force kuri kena rakhibo dishe. Utu nimte hi last 7 years te sobse worst level of congestion face kurishe. Utu Ningbo Zhoushan Port tu 2020 te 1.2 billion tons of cargo handle kurishe. Port laga officials khan pra utu restrictions tu Wednesday morning te lift kuri dibo koishe. COVID-19 laga bimari ke larai kura homoi India te vaccination bishi manu pra lua dikhi pai ase. Wednesday din te 60 crore vaccination mark cross kurishe koina Union Health Minister Mansukh Mandaviya pra tweet kurina janai dishe. Tai koishe desh tu COVID pandemic laga larai te age jai ase, Sabka Swasthya, Sabka Suraksha laga mantra lui kena. Mandaviya pra likhishe, age din India pra 10 crore doses, 85 din 20 crore doses, 45 days te 30 crore doses, 29 din 40 crore, 25 din, 24 din 50 crore, 20 din te administered kurishe, aru 19 din piche te 60 crore vaccination mark kurishe. Union Health Secretary Rajesh Bhushan pra Wednesday din te Union Pharma Secretary S Aparna laga presence pra states aru UTs logote high level meeting ekta chaired kurishe. Utu meeting te COVID-19 vaccination laga progress review kurishe aru states khan ke second dose coverage te bi focus kuribole koishe. Aji laga round up news karne imane, aru sai thakibi Hornbill TV.